A ra ganeoch? Brav an amzer hiziv? Ya, ya, ya. Ya, hag Roger 'deus goulennet diganin da dont da kontañ istorioù. O vin ket reiñ peogwir ar tud all gedal o dro. Setu berr a-walc'h e rin, daou pe tri istor. Mont da gomañs eus tu gant istor ha daou yar am boa du-mañ. Daou yar hag e tofront mareada, vioù brav 'vez ganto tav hag e e vioù brav 'vez ganto hag e me zo va-unan e gêr setu pa 'm bez re a vioù ez ean da gwerzhañ anezho war ar marc'had en Anduilho. Hag un droiad 'vedo un tamm sikan tre o-daou. Petra 'vo eta ma unan 'vedo e lavaret ebet morse 'ouezez ket me 'vije un defi vioù brav ça oh round vioù hag e plij d'an dud ah ya hag e oh te 'rez ket bet vioù bihan te 'vezont ket gwerzhet ker perak 'Ouezez ket? War-eme e vezan gwerzhet 300 lur an dousenn. 300 lur da eben? Ya, met da rete e vezan gwerzhet nemet 200 lur gant ar kan. Oh, n'eo ket fall deja. Met kav ket dit emaon e vont e tarif ar revr evit an 300 lur. Unan all? Ya? Ya. Bremañ mont e vont da kontañ istor an aotrou person. Ha mechañs klevo ket, eh? Mod all klevo trouz gantañ c'hoazh. Istor an aotrou person, ya. Soñj 'peus kentoc'h 'veze daou overn. Div, div, div overn, ya. Div, ya, div overn. Overn abred, overn mintin? Ya. Overn abred ha overn mintin. Hag ha gousperoù, ya. Hag unan bennak 'noa roet un tamm fusul kozh a chaseal d'an aotrou person. Hag e ho Ur sulvezh bennak ha pa oa brav an amzer 'noa lavaret ma zachen icho da chaseal. Hag ah, eh, hag e tennet e soutanenn gantañ hag e ale e kavet dilhad kozh un tamm tok hag e partiet da chaseal hag e kreiz tout dispaket ul lapin. Oh, pech lapin brav! Ha tennet warnañ, paket lapin! Oh, met bremañ-se overn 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 abred evit o komañs mont da gomañs hag e oe pet ket petra ober d'ar lapin. Kas anezhañ d'ar ospital e vo gwelet, kas anezhañ 'barzh ar sakristiriz e vo gwelet ivez. O un tamm ide 'noa bet e stagañ anezhañ da he senturenn zindan e soutanenn. Un tamm elastikenn kozh 'noa kavet. Setu 'oa ket anet an tra bet, al lapin edo zindan, kuzhet kwa, kuzhet mat. Hag bremañ, kreiz-tout, 'pad an overenn, ez pede hag e sevel e divrec'h morse. Torret, torret an elastikenn. Oh, biskoazh. Torret an elastikenn ha kouezhet al lapin. Fe kredabl. Ha bremañ o gwelet, zindan, tout-du gwell al lapin. Hag e-unan morse e lavaret, michañs, emañ klevo ket. Sellit an aotrou person zo da alañ. Bon, unan all! Istor a vioc'h bremañ. Ur vioc'h fasonet mat 'oa ganin aon dilezet hag em boa lardet un tammig bihan ivez kwa hein. Hag bremañ 'voa foar Komana 'vont da gomañs. Ha kalz me, ma sachen aes gwerzhañ anezhi 'barzh ar foar Komana. Setu ha, ha da poent-se 'oa ket kalz a c'hamionoù nag a remorchoù, setu zen war va droad. An devezh 'oa brav, hag ur c'hordenn tennañ warni, mesal Fernandel ivez kwa hein. Hag bremañ kreiz-tout, chomet a-sav unan gant e oto. Hag e oa goulenniñ ganin morse. Pelec'h emaout e vod morse gant gant ar vioc'h? Oh, me zo da foar Komana. Foar Komana, da poent eo dit mont, en gavi ket james icho. Oi, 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 honnezh a buan. Oh, hag e la din morse. Gwelloc'h ma peus eo tont e-barzh ma oto. Ya, met a vioc'h, petra rin d'ar vioc'h? Hor ben stag anezhi dre an oto. Ar c'hordenn zo hir a-walc'h en der, eus ket met stag anezhi war-lerc'h an oto. Oh, re, hello ket heuliañ lenn din. Yo, yo, honnezh gustum kourchal. Setu stag e vioc'h hag e, a vioc'h e geuliañ an daou partiet ivez, quoi, hein. Hag e lañset an oto. Allez, dek kilometr-eur, 20, 30, 50, a vioc'h, a vioc'h e heuliañ atav. Ket buanoc'h ganin 'ta, ket buanoc'h. Allez, 60, 80, 100, ken, ken buan hag ar vagenn tizh, a vioc'h e heuliañ atav. Hag e-kreiz tout, gwelet anezhañ sell war e retroviseur, hag e din e-mod-se. Berr e warni kaon. Berr e warni perak? Tenn a rae zev da e hinoù. D'ar pezh a du, tu kleiz. Sin vat eo, c'hoant dipaseal en deus. Bon, mont a ran da loskañ ac'hanomp.